Amen. J'espère que Dieu fait beaucoup de choses dans la vie de chacun. Je veux lui dire seulement merci pour tout ce qu'il fait pour moi. Pour ma famille. Pour ma famille, c'est-à-dire ma famille chrétienne. Mes frères et sœurs. Il se présente toujours comme le roi dans la famille. Le chef dans la famille. Le Dieu amour dans la famille. Le Dieu miséricordieux dans la famille. Alléluia. Il est le roi, le Seigneur des Seigneurs. Son nom c'est Jésus, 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 Jésus. Oh, il est le roi, il est le roi, il est le roi. Son nom c'est Jésus, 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 Jésus. Oh, il est le roi, il est le roi, il est le roi. Seigneur des Seigneurs. Jésus, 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 Jésus. Oh, il est le roi. Bien-aimés, si nous sommes ici aujourd'hui, c'est grâce à un homme. Si le souffle de vie peut être renouvelé ce matin, c'est grâce à un homme. Bien-aimé, on peut dire qu'on a sommeil. On va aller se coucher. Mais on n'est pas sûr de se réveiller. Alléluia. Amen. Mais il m'a fait grâce ce matin d'avoir encore le souffle de vie. Et il y a une fille togolaise qui est une associée pour nous, pour notre société de conteneurs. Es ist eine Bekannte von Togo, die ich kenne. Elle a 41 ans. 41. 41 ans, 41 ans. Sie ist 41 Jahre alt. Bien aimé, elle s'est couchée le dimanche passé. Meine Liebe, letzten Sonntag ist sie ins Bett normal. Et c'est fini. Und es ist fertig, sie ist nicht mehr aufgestanden. Alléluia. Amen. Elle s'est couchée le dimanche passé. Letzten Sonntag ist sie einfach angelegen, wie wir alle auch. C'était le sommeil éternel. Und dann ist sie in ewigen Schlaf. Et lorsque j'ai appris ça, Und als ich das erfahren habe, j'ai dit, qu'est-ce que l'homme? da habe ich zu mir müssen sagen, wer ist der Mensch? Pourquoi ne pas remercier ce Dieu glorieux, merveilleux, Wieso sollen wir Gott nicht immer danken? qui m'a dit, Wo mir gesagt hat, même si je meurs, je vivrai. wo mir gesagt hat, auch wenn ich stirb, wird ich leben. Alléluia. Amen. Celui qui n'a pas ce roi dans sa vie, s'il meurt, il a la mort éternelle. Weil der nicht den König in seinem Leben hat, wenn der stirbt, dann stirbt er für immer. Mais nous qui avons le roi des rois, Aber wir, die der König von den Königen in unserem Leben haben, nous qui avons le roi des rois, wir, die der König von den nous Königen qui avons haben, le Seigneur des seigneurs, wir, die den Herr von den Herren haben, nous qui avons le tout-puissant, wir, die den Allmächtigen in uns haben, nous qui avons celui qui peut donner la vie éternelle. wir, die haben, der das ewige Je Leben veux schenkt. ensemble qu'on puisse lui dire merci ce Ich matin. will, dass wir zusammen ihm Danke sagen an dem Morgen. Seigneur, je te remercie beaucoup ce matin. Halleluja. Oui, Seigneur. Merci pour tout ce que tu fais pour nous. Herr, wir danken dir. C'est à cause de toi Oh, que Herr, nous n'avons wir plus peur danken de la dir. mort. Ja, Herr. Alléluia. Oh, Herr. Parce que toi tu dis, ton nom s'appelle la vie, que nous n'avons plus peur de la mort. Lord, yes, Lord. Puisque nous savons que si nous mourons encore, nous vivrons. Halleluja. Toute l'assemblée, toute la famille chrétienne, nous te disons merci ce matin. Amen. Merci pour les grandes choses que tu accomplis dans nos vies. Amen. Merci pour le souffle de vie. Amen. C'est un témoignage large. Et tu nous prouves encore que seul ton nom mérite d'être adoré. Amen. Seul ton nom mérite d'être honoré. Seul ton nom mérite d'être loué. Amen. Gloire soit rendue à ton nom.
Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Qui a encore un témoignage? Wer hat neues Zeugnis? So wie Papa Ile uns jetzt gerade gesagt hat, das Leben ist wirklich nichts. Wir sind vom Staub und wir sind Staub. Es ist für nichts, dass wir kleine Sachen in uns bewahren gegeneinander. Wir sollen die Liebe füreinander haben, die Liebe von Jesus. Jesus hat uns geliebt mit einer wahrhaften Liebe. Wir sollen uns lieben, so wie Jesus uns geliebt hat. Amen. Amen. Wer hat noch ein Zeugnis? Wer hat noch ein Zeugnis? Ohne lange zu warten, wenn wir Papa Yannick bitten, dass er uns vom Herrn redet. Est-ce que nous pouvons acclamer pour le Seigneur? Ja, komm. Alléluia. Amen. Moi j'aime quand je suis plus près. Amen. Ich kann es gern, wenn ich euch ein bisschen näher bin. Alléluia. Amen. Gloire au Seigneur Jésus-Christ. Là, il faut suivre aujourd'hui parce que je vais speed. Hein? Il ne faut pas speed, Papa. Alléluia. Gloire au Seigneur Jésus-Christ. Wir danken am Herrn, qui nous permet d'être là, bien-aimés dans le Seigneur, wo uns ermöglicht, dass wir da sein zusammen, de partager sa parole, sein Wort miteinander d'être en joie pour lui, uns erfreuen in ihm, d'être renouvelé en lui, ihn erneuert zu sein, comme son serviteur l'a dit. So wie sein Diener uns vorher gesagt hat, c'est une grâce d'être en vie encore là. Es ist eine Gnade von Gott, dass wir noch leben und da dürfen sein. Et c'est surtout une grâce merveilleuse de mourir dans le Seigneur. Und es ist vor allem auch eine Gnade, dürfen im Herrn sterben. La parole de Dieu déclare que nos œuvres nous poursuivent. Die Bibel sagt uns, dass unsere Werke mit uns gehen. Et qu'on se repose. Und dass wir können dann in Ruhe gehen. Parce qu'on vivait déjà le repos sur cette terre. Weil wir schon der Ruhe gelebt haben auf dieser Jésus Christ, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués. Jesus sagt, ihr, wo alle müde sind, kommt zu mir. Il dit qu'on aura du repos. Und ihr werdet Ruhe finden. Il demande de porter son joug et de suivre ses instructions. Sagt, wir sollen sein Joch auf uns aufnehmen und ihm nachfolgen. Und weil will uns für unsere Seele Ruhe geben. Voilà pourquoi quand on dit que ceux qui sont en Christ, c'est ceux qui ont le repos ici présent. Und darum sagt man, die in Christus sind, die haben schon den Frieden oder die Ruhe da. Le repos de leur âme. Den Frieden für ihre Seelen. Donc s'il n'y a pas le repos de l'âme ici, so, wenn du nicht den Frieden hast für deine Seele, il n'y aura pas le repos de l'âme après. Dann wirst du auch nicht den Frieden haben, nachdem du gestorben bist. C'est pas ce que j'avais prévu de parler. Das ist eigentlich nicht das, was ich sagen wollte. Mais je crois que c'est ça que le Seigneur veut que je parle. Aber Alléluia. Das ist das, was ich denke, dass der Herr will, dass ich sage. J'ai dit que si on n'a pas le repos ici, wenn wir nicht den Frieden oder die Ruhe haben, hier, jetzt, il n'y aura pas le repos après. Dann werden wir auch keine Ruhe finden nachher, wenn wir dann gestorben sind. Parce que l'homme meurt comme il a vécu. Weil der Mensch stirbt so, wie er gelebt hat. Je veux dire, si quelqu'un n'est pas saint ici, das heisst, wenn du nicht heilig bist hier auf der Erde, il ne sera pas saint après. Dann wirst du auch nicht heilig sein in der Ewigkeit. Mais c'est une évidence, non? Das ist ganz klar, oder? Parce que l'âme de l'homme Weil die Seele vom Mensch ne va pas changer après. Die Seele vom Mensch wird ja nicht sich verändern nachher, nach dem Le purgatoire n'existe pas. Le purgatoire. La douche pour la sainteté après la mort. Ja, ich weiß nicht, wie man das sagt. Le lavage pour la sainteté après la mort. Dis-le comme ça. Je sais pas comment on dit ça en français. Die Reinigung nach dem Tod, die gibt's nicht. Ça a été inventé par les hommes. Das ist etwas, was die Menschen erfunden haben. Juste pour essayer de couvrir notre conscience. Das ist nur, um unsere Unterbewusstsein zu stillen. Du fait que nous vivons ici, solange wir auf dieser Erde leben, sans repos, ohne Ausruhe, alors on va se donner
Une sorte de conscience pour dire, ah ben après la mort, il y a moyen de me nettoyer de ce que j'ai pas pu nettoyer ici. Wenn du denkst, ja, nach dem Sterben werde ich dann können mich reinigen, weil ich auf der Erde mich nicht reinigen konnte. Du coup, l'homme qui vit ici sans repos, der Mensch, der aber auf dieser Erde lebt, ohne Ruhe, il continue à vivre sans vouloir le repos du Seigneur. Der wird auch weiterhin leben, ohne den Frieden vom Herzen erfahren. Il se dit de toute façon, même s'il vit n'importe comment, sagt sich, ja, egal, wenn ich lebe, wie ich will. Quand il va mourir, il va aller au purgatoire. Wenn ich dann stirb, dann gehe ich eben durch die Dusche, die mich dann reinigen. On va me purger là-bas. Und dort wird man mich dann reinigen. On va purger bien même. Ich werde dort gut gereinigt. Et puis tous les péchés là, ça va sortir. Und alle Sünden werden dann gehen. Bien aimé, la purge c'est ici maintenant. Aber meine Liebe, ich sage euch, die Reinigung ist jetzt hier auf der Erde. La purge c'est ici maintenant. Die Reinigung von unseren Sünden ist jetzt hier. La purge du péché c'est pas après. Die Reinigung von unseren Sünden ist nicht nach dem Sterben. Jésus-Christ n'est pas mort au ciel. Jésus-Christ n'est pas mort au ciel. Jesus ist nicht im Himmel gestorben. Il est mort sur la terre. Ist auf der Erde gestorben. Pour réconcilier les hommes avec le Père. Uns wieder vereinigen mit dem Vater. Afin que l'homme puisse avoir la communion avec Dieu. Damit der Mensch eine Kommunion kann haben mit dem Vater. Par la croix et le sang de Christ. Durch das Blut und das Kreuz von Jesus. Viens purifier les péchés. Das ist das, was uns reinigen von unseren Sünden. Pour qu'on marche en nouveauté de vie. Damit wir neu können wandeln mit Christus. Et qu'on soit dans le repos de Dieu. Und damit wir den Frieden haben mit Gott. Et là, c'est là où on meurt. C'est ainsi qu'on peut mourir. Und dann, wenn wir sterben, on est en paix. Dann sind wir im Frieden, dann sind wir Parce qu'on était en paix avec Dieu. Weil wir sind im Frieden mit Gott. Si tu n'es pas en paix avec Dieu ici, wenn du nicht im Frieden bist mit Gott auf der Erde, tu ne seras pas en paix avec Dieu après la mort. Dann wirst du auch nicht in deinem Sterben mit ihm Frieden haben. C'est l'état de l'homme présentement. Es ist jetzt, wo du dich musst in Frieden kommen mit Gott. Qui définit son état après? Qui définit son état après la mort? Es ist der Zustand, wo du jetzt auf der Erde hast, das definiert, was du nachher wirst sein. Voilà pourquoi und darum, le sacrifice de Christ und darum die Opfer, die Jesus vollbracht hat, est très important. Es ist sehr wichtig. Et les paroles que nous a laissées, bien aimés, und die Wörter, die uns gegeben hat, sont infaillibles. Und die können nicht zugrunde gehen. Bien aimé dans le Seigneur. Meine Liebe im Herrn. Je vais nous parler du repos aujourd'hui. Der Herr will, dass wir über die Ruhe oder Frieden reden. Le repos que le Seigneur dit là. Die Ruhe oder Frieden, wo der Herr sagt. Ça n'a rien à voir avec le fait que tu te reposes physiquement parce que tu travailles trop. Das hat nichts mit dem zu tun, dass du dich einmal ausruhen, weil du viel schaffst. C'est vrai que ce repos reflète un peu ce que ça veut dire. Es ist wahr, dass es ein bisschen das reflektiert, aber das ist es nicht. Mais c'est plus que ça. Es ist über das hinaus. Le repos que le Seigneur veut nous donner. Der Frieden, den der Herr uns will geben, oder die Ruhe, die uns will geben. Qui nous donne dans notre marche. Wo uns gibt in dem Wandel auf der Erde. C'est un repos même dans les difficultés. Das ist eine Ruhe, auch wenn wir im Bedrängnis sind. Halleluja. Amen. C'est un repos même dans les afflictions. Das ist eine Ruhe, auch wenn wir leiden im Leid. Le repos dans le Seigneur. Die Ruhe im Herr. Ça veut pas dire que tu vas rester tranquille dans un coin comme ça, il y aura rien. Non. Das heißt nicht, dass du in einer Ecke liegst und es passiert nie etwas. Le repos dans le Seigneur. Die Ruhe im Herr. Peut être manifesté parce que tu chantes des louanges. Das kann auch sein, indem du etwas vorsingst und du leidest. Halleluja. Amen. Parce que tu as son repos. Weil du aber sie Frieden oder Ruhe hast. Tu as sa paix. Hast du sie, aber weil du sie Ruhe hast du sie Frieden. Tu as sa joie. Hast du seine freust du dich in ihm. Tu chantes les cantiques du Seigneur. Dann kannst du singen für ihn. Ce n'est pas parce que tu n'as pas de problème. Das ist nicht, weil du keine Probleme hast. Parce que ce qui te permet de faire cela.
Was dir das ermöglicht, dass du das kannst machen. Ce qui te permet de servir le Seigneur ainsi. Was dir hilft, dass du kannst am Herr dienen, jetzt so. Das ist, weil du die Friede oder deine Ruhe in ihm hast. Non, j'ai trop de problèmes, frère. Je vais d'abord résoudre mes problèmes avant de venir chercher Dieu. Du kannst nicht sagen, nein, ich habe zu viele Probleme. Lass mich zuerst meine Probleme auf Reihe bekommen, dann komme ich zu Gott. Tu vas mourir avec tes problèmes, ils vont te suivre aussi. Dann wirst du sterben in deinen Problemen. Dans l'état dans lequel tu étais. In deinen Problemen, wo du bist. Voilà pourquoi Und darum, les choses qu'on peut faire dans le monde darum die Sachen, die wir machen in der Welt, ne peuvent pas définir notre repos dans le Seigneur. Die können niemals unsere Ruhe im Herr definieren. Voilà pourquoi il dit, venez à moi, vous tous. Und darum sagt kommt alle zu mir. Il a dit, vous tous qui êtes fatigués. Hat gesagt, alle, die müde sind. Il parlait aux Juifs. Hat zu den Juden geredet. Et à nous aussi, chrétiens. Und auch zu uns, wir Christen. Vous voulez le Messie. Ihr wollt den Messias. Vous cherchez le Messie. Ihr sucht den Messias. Je suis le Messie. Ich bin der Messias. Venez à moi. Kommt zu mir. Parce que je suis celui qui donne le repos. Weil ich bin da, wo Ruhe gibt. Ça ne sert à rien de courir partout. Es bringt nicht, dass du umeinander rennst. De chercher un prophète, de prophète en prophète. Dass du von Prophet zu Prophet gehst. Des délivrances qu'on n'a jamais. Und du gehst von einer Lösung zum anderen. Et notre âme n'est jamais en repos. Und deine Seele wird aber so nie Frieden finden. Voilà pourquoi on continue à voyager. Und darum reisen wir umeinander. On continue à penser, c'est quand on aura beaucoup de choses qui seront arrangées. Und dann denken wir, ja, irgendwann kommt alles gut. C'est là où on va servir le Seigneur. Und dann, wenn alles gut gekommen ist, dann tue ich am Herr dienen. C'est quand j'aurai beaucoup d'argent. Wenn ich viel Geld habe. Là, je vais commencer à aider les pauvres. Dann werde ich die Armen helfen. Mon ami, tu n'auras jamais ce que tu dis là. Mein Lieber, du wirst das niemals haben. C'est quand j'aurai les moyens. Wenn ich die Möglichkeit habe. Que je vais contribuer à l'église. Dann werde ich in der Kirche auch etwas geben oder in der Gemeinde etwas geben. C'est quand je serai saint. Wenn ich heilig bin. Quand je vais venir à l'église. Wenn ich dann in Gottesdienst komme. Du wirst nie heilig sein. C'est auprès du Seigneur Jésus. Es ist in der Nähe vom Herr Jesus. Que tu as tout cela. Alléluia. Wo du all das kannst haben. Bien-aimé dans le Seigneur. Meine Liebe im Herrn. Tu cherches le repos dans quoi? In was suchst du deine Ruhe? Tu cherches le repos dans les richesses? Suchst du deine Ruhe im Geld? Ah, ma fin du mois est trop compliqué. Und sagst, oh, an meine Ende Monat ist immer so quand je vais créer mon petit business là. Wenn ich ein kleines Business für mich eröffnet habe. Après, je vais maintenant souffler. Und dann sagst du, dann komme ich zur Ruhe. Tu crées ton petit business là. Wenn du ein kleines Business aufmachst. Mais tu te rends encore compte. Dann wirst du merken, que tu as encore plus de problèmes qu'auparavant. Dann wirst du noch mehr Probleme haben wie vorher. Tu ne te reposes pas toujours. Du wirst immer noch nicht Ruhe haben. Tu continues à être esclave. Und du wirst weiterhin versklavt sein. Des business. Von deinem Business. Esclave de l'argent. Sklave von deinem Geld. Voilà pourquoi tu es étonné que la générosité n'y a pas en toi. Und darum bist du auch nicht großzügig, kannst du nicht großzügig sein. Parce que tu n'es pas dans le repos. Weil du nicht in dem Ruhe oder in dem Frieden vom Herrn bist. Et quand tu n'es pas dans le repos, und wenn du nicht in dem Ruhe bist, tu es forcément dans le tourment. Dann bist du eben tourmenté, dans le désordre. Dann bist du durcheinander. Dans les difficultés spirituelles. Dann hast du geistliche Probleme. Je dis souvent lorsque je prêche l'évangile. Ich sage meistens, wenn ich das Evangelium predige, je dis à ces personnes, ich sage dann zu diesen Leuten, si tu ne crois pas à l'enfer, wenn du nicht an die Hölle glaubst, c'est parce que toi-même tu réalises parce que tu es en train de vivre à l'enfer. Das ist, weil du nicht realisierst, dass du eigentlich schon in der Hölle lebst. N'est-ce pas, tu te poses des questions sur la paix mort? Du fragst dich ja Fragen, was passiert nach dem Tod? Il répond généralement oui. Und wenn ich dann sage, ich frage sie eben, denkst du über das nach? Und sie sagen dann ja. Il me dit, mais c'est une question qui me tourmente. Und dann sagt er, ja, das ist schon etwas, was mich beschäftigt. Mais il parle naturellement comme ça. Und er sagt das so natürlich. Il dit, tu vois, une question te tourmente. Und dann sage ich, siehst du, das beschäftigt dich. Ça, c'est le tourment de l'enfer. Das sind Sachen, die dich
von der Hölle beschäftigen. Tu ne dors pas bien. Du schläfst nicht gut. Tu n'es pas en réalité en repos. Du hast eigentlich gar keinen Frieden. Parce qu'il y a une question que tu ne parviens pas à répondre. Weil es gibt eine Frage, die du nicht kannst beantworten. Il y a une question dont tu n'as pas la réponse. Es gibt eine Frage, wo du keine Antwort darauf hast. Qui gâche toute ta journée. Und das ist eine Frage, die das ganze Tag kann ruinieren. Malgré l'apparence que tu as que tout va bien, tu as une belle voiture, tu as une belle femme, tu as de beaux enfants, tout le monde t'applaudit. Auch wenn es äußerlich, du hast schöne Kinder, eine schöne Frau, ein schönes Auto, äußerlich sieht es vielleicht gut aus. Tu n'es pas tranquille. Du bist aber innerlich hast du keine Ruhe. Il y a une question qui te tourmente. Es gibt eine Frage, die dich beschäftigt. Après la mort là, mais c'est pas, c'est quand même une question bizarre. Und du fragst dich, was ist eigentlich nach dem Tod? Donc tu n'es pas dans le repos. Und dann bist du eben nicht in dem Frieden. Je ne dis que c'est ce repos que je vous annonce. Und dann sage ich meistens zu ihnen, das ist die Ruhe, die ich euch bringe. Jésus qui s'est venu apporter ce repos que tu cherches là. Jesus ist gekommen, um uns den Frieden zu geben. Oder die Ruhe zu geben, die wir suchen. Aucune richesse ne peut te donner. Es gibt keine Reichtümer von dieser Welt, die dir das geben können. Aucune religion ne peut te donner. Keine Religion von dieser Welt kann dir das geben. Seul lui peut te donner cela. Nur Jesus kann dir das geben. Et si tu veux même religieux, und wenn du willst religiös sein, lis tous les livres religieux que tu as. Lies alle religiösen Bücher, die du Il y a personne qui a dit venez à moi. Es gibt niemand, der gesagt hat, kommt zu mir. Vous tous qui êtes fatigués. Ihr, die müde sind. Et je vais vous donner du repos. Alléluia. Ich will euch Ruhe geben. Je dit qu'il est le seul de tous les hommes là. Nur Jesus ist der Einzige, der das gesagt hat. Si vous regardez même au plan humain. Auch wenn ihr auf die Welt schaut. Qui a promis le repos? Wer hat uns schon mal Ruhe können, versprechen? Tous les chefs religieux. Auch alle, sagen wir, grosse... Ils promettent seulement de faire des choses, de fatiguer, ils nous fatiguent seulement. Alle Gottesmänner, die machen uns alle nur müde. Donc tu es venu, tu étais fatigué. Du kommst und du bist schon müde. Tu n'es pas encore triplement fatigué. Und dann gehst und bist noch mehr müde. Tu mentais encore comme pas possible. Du bist völlig überfordert in deinem Denken. Parce que cette question, bien aimé, weil die Frage, c'est Jésus-Christ seul qui peut l'apporter. Es ist die Frage kann nur Alors, si un Jesus beantworten. Si un disciple de Christ vient, wenn ein Jünger Jesus kommt, il se détourne dans celui qui donne le repos. Und tut sich abwenden von dem, wo ihm ein Ruhe il se recouvre Église de Laodicée. Dann befindet sich wie die Gemeinde von der Laodicee. Son repos commence à être les richesses de ce monde. Dann werden sie Ruhe wird dann suchen in den Reichtümern von dieser Erde. Son repos commence à être la religion. Die Religionen von dieser Welt dort wird seine Ruhe suchen. Son repos commence à être des vêtements. Wird versuchen, in Kleider Ruhe zu finden. Son repos commence à être la gloire de ce monde. La gloire. La gloire. Aha. Oder versucht in Verherrlichungen von dieser Erde seine Ruhe zu finden. Lui-même il est conscient qu'il n'est pas dans le repos. Und selber ist aber dann weiß es, dass nicht im Ruhe vom Herr ist. Il est conscient qu'il n'est pas dans le voie du Seigneur. Weiß es, dass nicht auf dem Weg vom Herr ist. Bien-aimé, lorsque Dieu appelle Caïn, où est ton frère? Caïn? Oui. Wo Gott Caïn gefragt hat, wo ist die Bruder? Et dit, est-ce que c'est au gardien de mon frère? Hat zu Gott gesagt, bin ich der Wächter von meinem Bruder? Donc il est conscient qu'il est dans l'égarement. Caïn hat gewusst, dass abgekommen ist vom Parce qu'il dit que je m'en fous de mon frère. Weil hat gesagt, interessiert mich doch nicht, was mit dem ist. Donc il reconnaît que c'est son frère. Aber tut erkennen, dass es sein Bruder ist. Mais il ne veut pas être le gardien. Aber es interessiert ihn nicht, was, que la voie was, qui pas la voie passiert. Qui est agréable à Dieu. Hat gewusst, dass der Weg, den eingeschlagen hat, dass der Weg am Herrn nicht gefällt. On ne peut pas emballer Jésus-Christ avec toutes sortes d'artifices. Wir können Jesus nicht einpacken mit verschiedenen Sachen. Bien-aimé, si tu ne marches pas dans la vérité, tu es conscient que tu marches dans les ténèbres. Meine Liebe, wenn du nicht in der Wahrheit wandelst, dann ist es dir bewusst,
dass du in der Dunkelheit bist. Tu es conscient que tu n'as pas le repos. Dann weißt du, dass du nicht die Ruhe hast vom Herrn. Les démons que tu essaies de chasser là, Und die Dämonen, die du versuchst zu ils vertreiben, ne vont pas partir. die werden nicht weggehen. Aussi longtemps que tu marches en rébellion par rapport à Jésus-Christ, Solange wie du in der Rebellion bist, les démons là vont te boxer. solange du in der Rebellion bist, werden die Dämonen Tous dich les prières pour boxen. envoyer le feu sur les démons là, Alle Gebete, die du machst mit ich schick's Feuer, ils dansent sur ça. die tanzen auf diesem Gebet. Ça ne leur fait rien. Das macht ihnen nichts. Ça leur donne même plutôt la force. Das gibt ihnen noch Kraft. Parce qu'ils en rigolent. Und weil sie lachen über dich. Les mouches ne suivent que les choses pourries. Fliegen gehen nur zu Sachen, die am Verwelken sind. Tu n'as pas le repos. Du hast keine Ruhe. Et il faut simplement revenir à Christ Und du musst zurückkommen zu Christus. avec les prières fantaisistes, les prières inutiles. Also du musst einfach zurückkommen zum Herrn und Les nicht sorciers qui m'a vu au village, aucun sorcier ne veut ta vie, laisse tomber. oder einfach nicht so sinnlose Gebete machen wie ich Hexen Tu vertreiben. n'es pas dans le repos. Du bist nicht in Ruhe vom Herrn. Quand tu fais des faux papiers, Wenn du falsche Papier machst tu es conscient que tu es enfant de Dieu. und du bist ein Kind Gottes Tu es étonné après que tu as des démons qui te perturbent. und du bist aber nachher fragst dich, warum habe ich Dämonen? Comment tu veux dormir en paix? Wie willst du im Frieden schlafen? Tu n'es pas en paix. Du kannst nicht im Frieden sein, Parce que tu n'es pas dans le repos de Christ. weil du nicht im Frieden oder im Ruhe von Christus bist. Ta conscience t'accuse tes mauvaises voies. Deine Conscience, dein Gewissen tut dich verurteilen. Le Saint-Esprit te montre que ce que tu fais n'est pas bon. Der Heilige Geist zeigt dir, was du machst, ist Tu veux nicht chasser gut. quel démon là? Welchen Dämon willst Il y a du denn beaucoup de verjagen? chassements de démons là. Es gibt viele Leute, die Dämonen Qui vertreiben, n'ont aucun sens. aber es hat keinen Grund. Voilà pourquoi Paul Darum sagt Paulus, concernait les chrétiens, il il marchait par l'esprit. darum sagt Paulus, wir sollen im Geist wandeln. Jamais il n'a jamais chassé les démons sur les chrétiens. Hat niemals gesagt, wir müssen Dämonen Les démons austreiben. sur les chrétiens, jamais il n'a enseigné ça. Paulus hat niemals gesagt, tun Dämonen austreiben. Il chassait les démons sur les païens. Aha, ist niemals zu den Christen, Entschuldigung, ist niemals zu den Christen Dämonen austreiben, nur zu den Ungläubigen. Parce que le disciple qui a reçu le Saint-Esprit, Weil ein junger Christ, il suffit simplement qu'il soit consacré. muss sich nur Gott ganz Il n'y hingeben. a plus aucune porte possible pour un quelconque démon. Und dann gibt es gar keine Türen mehr, wo der Dämon reinkommen kann. Alléluia. Amen. Mais le païen, Aber der Ungläubige, il n'a pas la parole de Dieu. der hat ja Gottes Wort Il nicht. n'a pas le Saint-Esprit. Der hat den Heiligen Geist nicht. Même si on chasse les démons, Auch wenn man Dämonen sa wegtreiben, maison sera toujours comme le Seigneur a dit, sein Haus ist wie so wie der Herr sagt. nettoyé, propre mais vide. Sein Haus ist leer, wie der Herr es gesagt Le hat. démon peut venir s'installer, il fait ce qu'il Und veut. die Dämonen werden wieder zurückkommen. Il faut arrêter les chassements bizarres. Darum müsst ihr aufhören mit so komischen Dämonenvertreibungen. Alors que c'est nous qui sommes nos propres démons. Weil wir sind ja unsere eigenen Dämonen. Parce qu'on ne marche pas dans la vérité. Weil wir nicht in der Wahrheit wandeln. Mais on va avoir le repos. Aber wir möchten gerne die Ruhe haben. On ne marche pas dans la lumière. Wir wollen nicht im Licht wandeln. Mais on va avoir le repos de nos âmes. Aber wir wollen den Frieden für unsere Seele finden. On est étonné qu'on part toujours d'échec en échec. Und wir fragen uns, wieso gehe ich immer von einer Niederlage zur anderen? On commence les choses, on ne finit pas. Und wir fangen Sachen an und wir machen sie nicht fertig. On tourne toujours en rond. Wir sind immer mit Reihen uns im Kreis. Les enfants d'Israël n'étaient pas rentrés dans le repos de Dieu. Pourquoi? Die Kinder Israel sind nicht in Gottes Ruhe gekommen. Warum? La rébellion. Weil sie Rebellen gewesen sind. Canaan est une figure du repos. Hein? Kanaan ist ein Bild vom Ruhe oder vom On Frieden. voit qu'ils vivent ce repos en gagnant la terre. Man sieht ja in der Bibel, dass sie ja in die Ruhe reinkommen, weil sie das Land einnehmen für sich. En faisant quoi? En combattant. Sie müssen kämpfen, Le um das combat Land pour nous. eingeben. Und für uns der Kampf ist Le combat de la foi. der Kampf vom Glauben. Alléluia. Amen. Donc, ta vie ne sera pas une vie paisible sur le plan humain. Also muss ich dir sagen, dein Leben wird nicht ein ruhiges Leben sein,
auf dieser Erde. Le repos, donc, comme je dis, je ne parle pas. Ce n'est pas qu'un moment, il n'y a plus rien, tu n'as plus de difficultés, tout va bien. Ça, c'est pas la vie chrétienne. Der Friede oder die Ruhe, von dem, wo wir reden, ist nicht, dass du einfach ein ruhiges Leben kannst leben, alles ist gut. Il y aura le moment où ça allait paisible, où ça peut être paisible. Es wird Zeiten geben, wo es einfacher ist. Il y aura le moment où c'est un peu plus difficile. Und dann wird es Zeiten geben, wo es schwieriger ist. Mais le repos dont nous parlons, Aber von dem Ruhe oder von dem Frieden, wo wir reden, le repos du Seigneur Jésus-Christ, der Ruhe und Frieden vom Herrn, c'est où notre âme est consolée. das ist dort, wo unsere Seele zur Ruhe kommt. Notre âme est en paix. Unsere Seele ist im Frieden. Regardez ce repos-là, on va voir ce repos. Wir möchten das einmal anschauen in Lisons der Bibel. Actes chapitre Apostelgeschichte. 7. Apostelgeschichte. Vous connaissez Étienne. Ihr kennt alle den Stephan. On va voir vraiment le repos dont Jésus a parlé. Und wir werden hier sehen, von dem Frieden, von der Ruhe, wo der Herr redet. Regardons le repos du frère bien-aimé. Wir möchten die Ruhe von dem Bruder anschauen. Alors, oui, on va lire Actes chapitre 7 à partir du verset 51. Okay. Apostelgeschichte 7, Vers 51. 52? Non, à partir, oui, on va lire à partir, attendez. Oui, on va lire, non, Actes chapitre 7, je vais lire à partir du verset 53. On va lire verset par verset, ok? Ok, tu lis. Je vais lire à partir du verset 53. Ok, vom 53, Vers 53. Et il dit, vous qui avez reçu la loi par la disposition des anges et qui ne l'avez point gardée. Okay. Gott hat euch durch seine Engel das Gesetz gegeben, aber ihr habt euch nicht danach gerichtet. Il parle au peuple d'Israël. Redet hier zum jüdischen Volk. Il est devant le peuple. Also redet zu den Israeliten. Et il fait un résumé excellent. Und macht eine Zusammenfassung. Depuis les pères jusqu'à eux. Von ihren Vätern bis an diesem Tag. Comment la parole de Dieu les a été transmise. Wie Gottes Wort zu ihnen predigt worden Comment les alliances sont passées avec Dieu. Wie Gott Bund gemacht hat mit ihnen. Et la parole nous rend témoin, c'était un homme puissant en œuvre. Und die Bibel sagt uns, es ist ein mächtiger Mann gewesen. Des miracles incroyables se passaient en lui. Machtige Wunder gesehen. Entre ses mains. In seiner Hand. Mais ça c'est aussi un aspect du repos. Das ist auch eine Art von Ruhe. Mais ce qui nous montre vraiment qu'il était d'un véritable repos du Seigneur. Aber was uns hier wirklich zeigt, was die Ruhe ist vom Herrn. Continuons la parole. Wir lesen weiter. En entendant ces choses, leur cœur s'enflamma de colère et ils grinçaient les dents contre lui. Über diese Worte von Stephanus gerieten die Mitglieder des Hohen Rates in maßlose Wut. Face à tout ce qu'il disait, tout ce que le peuple a répondu, c'est grincer les dents et la colère envers lui. Also wir sehen hier, dass alles, was Stephanus ihnen gesagt hat, das hat sie nur maßlos hassig oder Comme toi et moi devant les épreuves du monde. So wie wir, wenn wir vor Sachen stehen. Comme toi et moi devant le monde. So wie wir, wenn wir vor der Welt stehen. Où l'évangile il y aura pas seulement les miracles qui vont se passer, il y aura aussi la colère qui va être envers nous. Sie werden auch wichtig sein auf uns. Sie werden nicht nur sehen, was für Wunder der Herr macht. Voilà pourquoi j'ai dit que tu ne peux pas attendre d'avoir tout ce que tu veux. Les richesses, la maison, avant de servir Dieu. C'est faux, tu n'auras jamais le repos. Und darum habe ich gesagt, du musst nicht warten, dass du alles besitzt, bevor du am Herr kannst dienen. Le repos se trouve dans le service au Seigneur. Die Ruhe ist im Dienst vom Herrn. En Jésus-Christ de Nazareth. In Jesus Christus. En obéissant. Wenn wir im Gehorsam sind. En prenant son joug. Wenn wir sein Joch auf uns nehmen. En suivant ses instructions. Wenn wir auf seine Richtlinien eingehen. Le joug de sa parole. Der Joch von seinem Le joug de son esprit. Der Joch von seinem Geist. Qui accompagne le disciple. Wo mit dem Jünger geht. A fait face à toutes sortes de difficultés. Und das wird dir helfen, dass du jede
Ja, jede Schwierigkeit kannst Et qui sait que peu importe les difficultés, und du weißt denn, dass egal was für il Schwierigkeiten, est en paix avec son Seigneur. du wirst im Ruhe sein mit dem Herrn. Il est prêt à quitter ce monde. Du bist parat, auch von dieser Welt Toujours en paix wegzugehen. avec son Seigneur. Immer im Ruhe. Il ne wirst commence du pas à mit dire, dem eh, si je Herrn. quitte là maintenant, mais qui va s'occuper de mes villas? Und du wirst dich dann nicht fragen, hey, was ist, wenn ich jetzt sterbe? Wer schaut denn auf meine Mais je Häuser? n'ai pas encore écrit mon testament. Ich habe noch nicht mein Testament Comment gemacht. l'homme s'il veut commencer à me cogner comme ça? Non, il faut, laisse d'abord, j'écris mon testament à mes enfants. Warte, du sagst am Herrn, nein, warte, ich muss zuerst mein Testament schreiben. Etienne n'a pas eu le temps d'écrire le testament pour ses enfants. Wir sehen hier, dass der Stephanus hat keine Zeit gehabt, um ein Testament zu schreiben für seine Kinder. Voici son testament que Dieu nous a donné. Das ist sein Testament, das Gott uns Parce que gibt. le meilleur testament que nous pouvons donner à nos enfants, Weil das beste Testament, das wir können unseren Kindern geben können, c'est la crainte de Dieu. ist Gottesfurcht. C'est l'amour de Dieu. Es ist Liebe von Gott. C'est qu'Étienne a donné là. Das ist das, was Stephanus Pour tous les enfants de Dieu en tout lieu. Alléluia. Das ist für alle Kinder Gottes, egal wo sie sind. Parce que ce qui est marqué dans la parole de Dieu Was im Wort Gottes steht, ne passe point. das Alléluia. wird niemals vorbeigehen. Et aujourd'hui, vous et moi, on peut lire pour nous édifier. Und heute können wir das lesen und können uns aufbauen. Alors que c'est peut-être donner les biens à ces enfants là-bas. Hallo? Alors que c'est peut-être donner les biens à des personnes, supposons qu'il a des Ah, papas. auch wenn der Herr anderen Kindern Aber peut-être on est même Güter pas au gibt, courant. Peut-être on est même pas au courant. und wir wissen es vielleicht nicht einmal, Et c'est même passé. oder es ist vorbeigegangen, Mais ça là, ça ne passe pas. aber das Gottes Wort wird nicht Parce vorbeigehen. qu'il était dans le repos. Weil ist in Ruhe von Gott gewesen. On ne peut pas donner ce qu'on n'a pas. Man kann nicht geben, was man nicht hat. C'est ce que toi tu donnes plus à tes enfants. Wenn das, was du mehr deinen Kindern gibst, Ce sont les choses de ce monde. sind Sachen von dieser Welt, Plus que les choses du Seigneur et plus que le Seigneur lui-même. mehr als die Sachen vom Herr Alors- und der Herr selber. Alors commence à te poser la question si tu es dans le repos. Weil dann musst du dich Fragen stellen, bist du wirklich in dem Ruhe vom Sommes-nous dans Herr? le repos du Seigneur? Sind wir in dem Ruhe vom Herr? Parce que nos œuvres vont nous suivre. Weil unsere Werke werden mit uns gehen. Alléluia. Amen. Regardez ce qui suit. On dit verset 55. Mais lui étant rempli du Saint-Esprit et ayant les yeux attachés au ciel, vit la gloire de Dieu et Jésus étant à la droite de Dieu. Alléluia. Amen. Liebe. Stephanus aber blickte erfüllt vom Heiligen Geist fest zum Himmel auf und sah dort Gott in seiner Herrlichkeit und Jesus an seiner rechten Seite. Alléluia. Amen. Face à la colère qui était devant lui, Er ist ja vor diesen wütigen Leuten gestanden. face au grincement de dents devant lui, Sie haben mit den Zähnen haben sie knirscht. il était rempli du Saint-Esprit. Aber der Stephanus war voll gewesen mit dem Heiligen Geist. Il voyait la gloire de Dieu. Alléluia. Er hat die Herrlichkeit von Gott gesehen. Bien aimé, pendant que tu es dans les difficultés ici, pour voir la gloire de Dieu, c'est compliqué. Hein? Wenn du aber auf der Erde in den Schwierigkeiten bist, ist Comme je dis, on schwer. commence à voir les démons, les marabouts partout qui veulent nous tuer. Ist es schwer, Gottes Herrlichkeit zu sehen. Wir On sehen commence dann à viel mehr combattre contre die les schlechten Dämonen. Sachen. Wir tun dann gegen Dämonen kämpfen. Mais lui, c'est autre chose. Aber Stephanus ist hier ganz anders. Face à la colère de ceux qui en passent. Gegenüber von der Wut von diesen anderen Leuten. Tellement il est rempli du Saint-Esprit. Er ist so voll Heiliger Geist gewesen. Lui, il voit plutôt les choses de Dieu. Er hat nur Sachen Alléluia. gesehen vom Il est Gott. dans un repos parfait. Er ist in einer Ruhe, perfekter Ruhe gewesen. Nous, on devait commencer à chercher les gants pour boxer. Wenn es mir wäre, würden wir vielleicht schon die Händchen Commencer à faire holen des zum Boxen. prières pour chasser les Und démons. wir werden dann auch von Gebet machen zum Dämonen Pour vertreiben. lier toutes sortes d'esprits. Und alles binden, jede Geist binden. Le gars, face à la colère, là, lui voit la gloire de Dieu. Aber der Stephanus hat vor ihnen hat er nur die Herrlichkeit Face au conflit, face aux difficultés auxquelles tu es confronté. Si tu es dans le repos, tu vois la gloire de Dieu. Auch in den Schwierigkeiten, wenn du wirklich in Ruhe und im Frieden vom Herrn bist, wirst du seine Herrlichkeit Tes sehen. yeux sont attachés au Seigneur. Wenn deine Augen auf Gott, auf den Herrn gerichtet sind, Ton cœur est attaché au Seigneur. und dein Herz ist auf ihn gerichtet, Ton cœur n'est pas troublé. dann wird dein Herz nicht
perturbé. Du wirst perturbé. Parce que quand tu vois la gloire de Dieu, quand tu vois le Seigneur dans sa Unruhe manifestation, tu es en kommen. Du paix. wirst dann nicht in Unruhe kommen. Quand tu vois la manifestation de Dieu, tu es en paix. Quand tu vois la manifestation de Dieu, Wenn tu es en du paix. siehst, wie der Herr sich manifestiert, dann Tu n'es wirst pas- du in Ruhe tu n'es pas kommen. perturbé. Du wirst nicht in Unruhe kommen. Dieu veut nous révéler le secret d'Étienne ici. Gott will uns da das Geheimnis vom Stephanus On n'est pas zeigen. ici des puissances qui se faisaient parce que ça peut nous tromper. Wir müssen nicht nur an die Wunder denken, weil das könnte uns da... On nous parle de comment il était. Da wird uns wirklich aufgezeigt, wie Stephanus war. Rempli du Er Saint-Esprit. war erfüllt mit dem Heiligen Geist. Face à l'adversité, voyant la gloire de Dieu. Und er hat die Herrlichkeit Gottes gesehen gegenüber dem Wut, Les chrétiens maßlosen demandent, Wut. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Viele Leute singen, Herr, lass mich deine Herrlichkeit sehen. Ce n'est pas quand les gens sont en colère contre eux. Hein. Aber es ist dann nicht wenn sie hässig sind, singen sie das. C'est pour que les gens voient que non, ils ont Dieu avec eux. Sie singen das meistens nur, damit Leute sehen, dass sie eben Gott haben. Ça, c'est tout le contraire ici. Das ist, aber da bei Stephanus ist La das preuve, anders. lorsque Jean, ils ont vu qu'on empêchait le Seigneur, comme ces gens-ci grincent les dents, ont la colère. On empêchait le Seigneur d'aller à Samarie dans Luc 9. Aha. Also wo in Lukas Evangelium, wo man sehen, dass seine Jünger haben nicht wollen, dass er geht. Sie haben nicht wollen, dass der Herr geht. Ils ont dit, Seigneur, veux-tu qu'on envoie le feu du ciel? Haben sie zum Herr gesagt, Herr, willst du, dass wir hier das Feuer abschicken? Ils n'étaient pas dans le repos. Und die Leute sind aber Le nicht Seigneur im dit, Frieden gewesen. la parole du Seigneur dit que vous ne savez pas de quel esprit vous êtes animé. Weil der Ça, ce n'est Herr pas hat l'esprit ja- du repos, c'est un esprit autre. Weil der Herr hat ja nachher zu ihnen gesagt, ihr wisst gar nicht, welcher Geist in euch am Wirken ist. Car le Fils de l'homme n'est pas venu pour perdre, mais pour sauver. Weil der Sohn Gottes ist nicht gekommen, Leute Donc quelqu'un qui est dans le repos pense au salut des autres. So jemand, der in Ruhe ist, der denkt daran, dass die anderen auch errettet Il a werden. peur de quoi? Der hat keine Angst Le vor Seigneur nichts. dit à César, mais tu ne peux rien faire qui t'est d'en haut. Tu peux faire quoi? Der Herr hat ja zum Que si nous sommes dans le repos du Seigneur, on ne craint plus rien. Also der Herr hat zum Cäsar gesagt, du kannst mir nichts machen, wo nicht von oben kommt. Le but de demeurer dans ce repos, c'est de se retrouver comme Étienne là. Wir wollen in dem Frieden kommen, damit wir so können sein wie der Stephanus. Face à l'adversité, Gegenüber am Widerstand, face à la colère du monde, gegenüber am Wut von dieser Welt, face aux difficultés que nous rencontrons dans notre marche. gegenüber den Schwierigkeiten, die können auftreten im Wandel On mit est dem rempli Herrn. de son esprit. Wir sind erfüllt mit dem Heiligen On Geist. voit la gloire de Dieu. Wir sehen die Herrlichkeit Gottes. On ne voit plus les pierres qu'on nous jette. Dann sehen wir nicht mehr die Steine, die uns, mit denen wo wir Et quand on beworfen voit la werden. gloire de Dieu, on pense au salut des hommes. Und wenn wir Gottes Herrlichkeit sehen, dann On va dire, denken hey, regardez la wir, gloire dass de die Dieu. anderen auch erlöst werden. Regardez ce qui suit. Il dit, voici, je vois les cieux ouverts et le Fils de l'homme étant à la droite de Dieu. Alléluia. Ich sehe den Himmel offen, rief Stephanus, und Jesus, den Menschensohn, auf dem Ehrenplatz an Gottes rechten Seite stehen. Il ne répond pas à la colère qu'on lui donne là, pas la colère. Alléluia. Tut nicht mit die Wut, die ihm gegenübergebracht wird, gibt das nicht zurück. Mais il répond ça en annonçant les choses célestes qu'il voit. Aber Alléluia. gibt ihnen Ça, zurück c'est und merveilleux. tut ihnen die gute Botschaft verkünden. Ça, c'est difficile, hein, bien aimé. Und das ist sehr schwer, meine Lieben. Si tu n'es pas dans le repos envers le Seigneur, Wenn du nicht im Ruhe vom Herrn bist, lorsqu'on commence à s'armer contre toi, wenn man dann wenn man gegen dich ist, la chair peut commencer à vouloir prendre place. dann wird dein Fleisch reagieren. Pour que tu répondes aussi selon la chair. Damit du auch im Fleisch reagierst. Et là, Étienne nous montre Und dort zeigt uns Stephanus, le comportement de quelqu'un qui est dans le repos. wie sich jemand muss verhalten, der im Il ne Frieden répond vom pas avec la Herrn colère, ist. les grincements de dents. Tut nicht gleich handeln wie sie, mit Wut. Hey, je vois le ciel ouvert. Sagt, ich sehe den Himmel offen. Je vois le Seigneur Jésus-Christ Ich sehe den Herr Jesus sur son trône de gloire. auf seinem Ehrenplatz. Pendant qu'on est persécuté.
wenn wir in Anfechtungen sind. Pendant qu'on passe un moment difficile. Wenn wir in Schwierigkeiten sind. C'est parce qu'à l'intérieur, l'homme intérieur est dans le repos. Wenn wir, der innere Mensch, wenn der in Frieden und in Ruhe il peut voir dans les choses de Dieu. Dann sieht er Sachen von Gott. Quelqu'un qui est agité, qui n'est jamais dans le repos, qui est agité, il va voir les choses. Il mélange les choses de Dieu et les choses du diable. Il mélange tout. Jemand, der nicht in der Ruhe ist, der vermixt alles, das von Gott und das vom Teufel. Il mélange les choses du ciel. Il y a un mélange comme pas possible. Der vermixt alles. C'est pourquoi on a des diarrhées spirituelles. Und darum haben wir so Durchfall, on mange tout et n'importe quoi. Geistlicher Durchfall. On vit dans n'importe quelle condition. Wir leben in komischen Konditionen. Et tu vas voir qu'il y a repos. Was willst du da für eine Ruhe haben? Cesse de chasser les démons sur ta vie. Hör auf, Dämonen auszutreiben von deinem Leben. Parce que tu peux être le premier démon de ta propre vie toi-même. Weil vielleicht bist du der erste Dämon in Par deinem les Leben. œuvres de la chair. Weil du ja dem Fleisch so viel Raum gibst. Souvent nous sommes nous-mêmes nos propres démons. Hein? Manchmal sind wir uns selber unsere eigenen Dämonen. On n'aura pas le repos. Und dann werden wir die Ruhe vom Herrn nicht haben. On ne pourra pas voir la gloire de Dieu. Dann werden wir nicht Gottes Herrlichkeit sehen. Nos yeux doivent être fixés sur le Seigneur. Unsere Augen müssen gerichtet sein auf den Herrn. Il n'écoutait pas ce que les gens disaient à côté. Hat nicht gehört, was die Leute ihn gesagt haben. Il n'écoutait pas le colère, ce n'est pas son problème. Und hat auch nicht auf ihre Wut geschaut, das ist nicht sein Problem. Il était centré sur le Seigneur. Hat seine Augen auf den Herrn gerichtet. On dit au verset 57. Und im Vers 57. Alors il s'écria à haute voix et bouchait les oreilles, et tous d'un accord, ils se jetaient sur lui. Jetzt schrien sie ihn nieder, hielten sich die Ohren zu, seine Worte nicht länger hören zu müssen, und stürzten sich auf ihn. Et l'ayant tiré hors de la ville, ils le lapidèrent, et les témoins mirent leurs vêtements aux pieds d'un jeune homme nommé Saul. Sie zerrten ihn aus der Stadt und begannen ihn zu steinigen. Die Zeugen, die da beteiligt waren, legten ihre Obergewände ab und gaben sie einem jungen Mann namens Saulus, der die bewachen sollte. Il lapidait Étienne qui priait et disait: Seigneur Jésus, reçois mon esprit. Noch während die Steine Stephanus trafen, betete er laut: Herr Jesus, nimm meinen Geist bei dir auf. Er sank auf die Knie und rief mit lauter Stimme: Herr, vergib ihnen diese Schuld. Mit diesen Worten starb er. Alléluia. Amen. Qu'est-ce que ça nous rappelle? Was zeigt uns das? Exactement Christ à la croix. Das zeigt uns, wie Jesus am Kreuz. Père, reçois mon esprit. Hat gesagt, wie Jesus gesagt hat, Herr, empfang meinen Geist. Pardonne-leur, ils ne savent pas ce qu'ils font. Vergib ihnen, weil sie wissen nicht, was sie machen. Il est dans le repos du Père. Und ist in Ruhe vom Herrn. Il sait qu'il accomplit la volonté du Père. Weiß, dass das gemacht hat, was der Herr von ihm will. Il sait que sa route c'est le ciel. Weiß, dass sie Weg der Himmel ist. Il sait qu'après la mort c'est le ciel. Weiß, dass nachher der Himmel kommt. Quelqu'un qui n'a pas le repos. Da, wo aber keine Ruhe und kein Frieden hat, peur de la mort. Der hat Angst vor dem Tod. Quand on dit maintenant que demain, aujourd'hui Seigneur t'appelle, il refuse, niet Seigneur, tu vas encore me donner 100 ans. Und wenn man ihm sagt, der Herr ruft dich, dann sagt er, nein, ich habe noch 100 Jahre. Il est préparé à tout moment de partir. Ist nicht bereit, jederzeit zu gehen. Parce qu'il est dans le repos du Seigneur. Wenn du aber im Frieden bist vom Herrn, dann bist du bereit, jeden Tag, jede Zeit zu gehen. Paul dit qu'il est pressé. Paulus hat gesagt, weil er die geistlichen Sachen kennt hat, er gesagt, ich freue mich. Parce qu'il a goûté aux choses du Seigneur. Weil er die geistlichen Sachen kennt hat, er gesagt. Et ça lui donne la vie d'être consacré constamment au Seigneur. Und das hat ihm noch mehr Lust gegeben, sich mehr Gott hinzugeben. Il sait qu'il peut partir là, il n'y a pas de problème. Und er hat immer gewusst, ich kann gehen, wenn Gott will. Viens dire à chrétien, Seigneur t'appelle le lendemain, il va dire non, Jésus, il rejette cette parole-là. Moi, je vais encore rester ici, il faut que je me marie. Wenn du zu einem Christ würdest heute gehen und sagen, der Herr ruft dich morgen, dann wird er sagen, nein,
ich nehme das nicht an, weil ich muss zuerst noch heiraten. Non, non, n'a qu'à attendre. Moi, je veux avoir les enfants d'abord. Oder will sagen, nein, der Herr soll noch warten, ich muss zuerst Kinder bekommen. Quand j'allais à Butembo, les gens qui me disaient, ah frère, fais attention, tu as les enfants, tu peux mourir là-bas. Pense à ta famille. Wo ich nach Butembo. À Butembo, quand j'allais à Butembo, wo ich nach Kongo gegangen bin, haben die Leute zu mir gesagt, musst aufpassen, du hast kleine Kinder. Je ne faisais aucun cas de ma vie. Aber ich habe keine Angst gehabt. Si je meurs pour le Seigneur, gloire à Dieu. Aber ich habe dann gedacht, ja, wenn ich stirb für den Herrn, dann danke. Quand il y a ce genre d'inquiétude, on se pose des questions. Wenn man sich solche Fragen stellt, dann ist es schwierig. Est-ce qu'on est vraiment dans le repos? Sind wir wirklich in dem Frieden vom Herrn? Ou on a peur de la mort? Oder haben wir Angst vor dem Tod? Wenn wir Angst haben vor dem Tod, dann ist irgendein Problem. Dann sind wir noch nicht bereit, uns als Opfer hinzugeben. Wir sehen, dass Stephanus da die gleichen Wörter sagt wie der Herr Jesus. Donc là, il a vraiment vécu la croix comme nous devons le vivre nous tous. Hat wirklich das Kreuz erlebt an sich selber, wie wir es eigentlich alle auch müssen. Ah, je porte ma croix, je porte ma croix. Oh, du sagst, ich trage mein Kreuz, ich trage mein Kreuz. Mais on a peur de la mort quand même. Aber du hast trotzdem Angst vor dem Tod. On a peur de faire des sacrifices. Du hast Angst, Opfer zu bringen. On fait l'œuvre de Dieu avec négligence. Wir machen Gottes Weg, wir so lala machen. On se plaît dans la médisance. Wir erfreuen uns, dass wir kein gutes Leben leben. Wir erfreuen uns, wenn wir in der Sünde leben. On se plaît dans le désordre. Wir erfreuen uns in der Unordnung. On passe au temps à faire des fausses repentances. Wir machen falsche Bekehrungen. Bien-aimés dans le Seigneur. Meine Liebe im Herrn. Aujourd'hui, c'est le jour où on doit vraiment vivre le repos. Alléluia. Heute wollen wir wirklich die Frieden und die Ruhe vom Herrn leben. C'est fini la comédie. Wir wollen aufhören mit Komödie. Dieu t'interpelle, il m'interpelle aujourd'hui. Gott tut dich zur Besinnung rufen heute. Qu'il veut qu'on soit dans le repos. Will, dass wir in die Ruhe einkommen können. Le repos de nos âmes. Die Ruhe von unseren Seelen. C'est là où on a la paix du Seigneur. Dann haben wir den Frieden vom Herrn. C'est le jardin d'Éden de Dieu. Das ist Garten Eden vom Herrn. On est dans le repos, on est dans la joie du Seigneur. Dann sind wir im Frieden, dann sind wir in der Freude vom Herrn. Et devant les épreuves, on est capable de faire comme Étienne. Und wenn wir in Anfechtungen kommen, dann können wir reagieren wie Stephanus. Seigneur Jésus, reçois mon esprit. Dann können wir sagen, Herr, empfang meine Seele. Est-ce qu'on commence à voir le feu sur ces gens-là? Il a dit, Seigneur Jésus, le feu de Jésus sur vous. Stephanus hat nicht gesagt, der Herr Jesus schicke ihnen Feuer vom Himmel. Vous qui voulez empêcher mon ministère, le feu de Jésus. Hat nicht gesagt, ihr, wo mein Dienst niederhalten, ich schicke den Feuer auf euch. Non, non, je ne mourrai pas, je vivrai, je raconterai les bienfaits de l'Éternel. Ich will leben und die Güte vom Herrn verkündigen. Dieu reçoit mon esprit. Quelqu'un va dire, Seigneur, non, ne reçois mon esprit, ramène ça sur terre. Ein anderer Christ würde sagen, Herr, empfang nicht meine Seele, bring sie zurück in mich. Les chrétiens n'ont pas prié pour qu'on le ressuscite. Les chrétiens n'ont pas prié pour qu'on le ressuscite. Und Christen haben hier nicht gebetet, dass der Stephanus wieder aufersteht. Dieu, il a dit, reçois mon esprit. Der Stephanus hat zum Herrn gesagt, Herr, empfang meine Seele. Il est préparé à toute éventualité. Ist bereit gewesen für egal was kommt. Parce qu'il est dans le repos. Weil im Ruhe und im Frieden vom Herrn ist. Un homme qui n'est pas dans le repos n'est pas préparé à toute éventualité. Ein Mensch, der nicht im Ruhe vom Herrn ist. Même sur le plan humain. Même sur le plan humain. Il n'est pas préparé pour quoi? À toutes les éventualités, à toutes les situations. Da ist nicht bereit für egal was auf ihn zukommt. Frère, j'ai besoin que tu m'aides un peu. Ah, tu ne me dis ça comme ça, je n'ai pas prévu ça dans mon calendrier. Wenn du dann zu so einem gehst und ihn fragst, Bruder, kannst du mir helfen? Sagt er, nein, ich habe das nicht vorgesehen, ich habe andere Sachen zu tun. Celui qui marche par la foi. Aber der im Glauben wandelt, qui est dans le repos du Seigneur, wo im Ruhe vom Herrn ist, il est capable d'agir comme le bon samaritain. Alléluia. Wie der gute Samariter. Il n'avait pas le programme de rencontrer ce monsieur en route. Der Samariter hat ja nicht gewusst, dass er den Typ wird antreffen. Qui était à demi-mort.
wo halb tot war. Mais parce qu'il est dans le repos, Aber weil im Ruhe il ne calcule plus ses poches. Hat nicht an das gedacht, was wird Mais chrétien aujourd'hui calcule ses poches. Aber der Christ heute denkt immer, was même quand il vient au culte, il sait qu'il faut donner offrande, il laisse le porte-monnaie dans la voiture. Weiß, dass muss Opfer geben, aber lässt sein Portemonnaie im Auto. Pire que le bon samaritain. Das ist schlimmer wie der gute Samariter. Même quand il sait qu'il faut venir, il a les offrandes, il s'arrange et dit avec le porte-monnaie que ce soit vide. Oder kommt mit einem leeren Portemonnaie in die Gemeinde, weil will nichts geben. Il est étonné qu'il est tourmenté. Und fragt sich immer, wieso habe ich so viele Probleme? Ses sommeils ne vont pas bien. Schläft nicht gut. Il dit, c'est déjà de songe, il ne faut pas dire qu'il dit au pasteur. Oder der hat so komische Träume und Dieu lui montre très bien la cupidité. Il dit non, faut pas dire au pasteur, il va me donner clairement la définition. Und Gott zeigt ihm, dass habgierig ist. Il va me donner les songes qui l'arrangent. Und wird die Träume, die der Herr ihm gibt, die nicht gut sind, das zeigt er nicht am Pasteur, je ne suis pas en paix, je ne suis pas en paix, mon frère, c'est la cupidité. Il faut laisser ça. Wenn du habgierig bist, dann musst du das einfach... Tu n'auras pas le repos tant que tu es dans la cupidité. Du wirst nicht in die Ruhe vom Herrn kommen, solange du habgierig bist. Le bon Samaritain n'était pas préparé. Der gute Samariter ist nicht... hat sich nicht auf das vorbereitet. Comme Étienne ici, il n'est pas préparé, donc tout va arriver. So wie Stephanus da auch nicht vorbereitet war, dass wird sterben. Ça, c'est sur le plan physique. Das ist auf dem normalen Plan. Mais spirituellement, aber geistlich, il est préparé. Geistlich ist parat gewesen. Sur le plan physique, il n'est pas préparé dans la mesure où il ne sait pas ce qui va arriver. So menschlich gesehen ist nicht parat gewesen, weil nicht gewusst hat, was passieren wird. Spirituellement, il est préparé à tout. Aber geistlich gesehen ist auf alles vorbereitet. Un frère vient te demander de l'aide. Ein Bruder kommt und fragt dich. Il a fait mes budgets pour dans 6 mois. Aïe. Ein Bruder kommt und fragt dich Hilfe und du sagst, ich bin ausgebucht 6 Monate lang. Toi-même, tu veux contrôler ta vie, c'est depuis Jésus-Christ, c'est toi-même. Du selber tust dein Leben führen, nicht Comment Jesus. veux-tu avoir le repos? Wie willst du denn den Frieden vom Herrn haben? Quand tu vis dans la malice comme ça. Wenn du in so eine schlaue Art willst leben. Quand nous vivons dans la malice de la sorte. Du meinst, du bist schlau. Etienne n'a pas chassé les démons, il a dit Seigneur, reçois mon esprit. Stephanus hat nicht Dämonen ausgetrieben. Arrête de chasser les démons, vis dans la sainteté. Du sollst in der Heiligkeit leben und nicht laisse la cupidité, les démons de vol là, ça va partir. Du sollst nicht in Habgier des noms que tu as de démons de vol, démons de ça n'existe même pas. Tout ça là, c'est ton cœur que Dieu révèle. Also du sollst nicht weiterhin beten, Dämonen austreiben, sondern du sollst einfach die Habgier loswerden. Il faut que Dieu nous délivre du péché. Der Herr soll uns erlösen von der Sünde. Pour vivre le vrai repos. Zum können in den Frieden kommen, in die Ruhe von ihm zu kommen. On va finir le verset 60. Wir enden mit dem Vers 60. Et s'étant mis à genoux, il cria à haute voix, Seigneur, ne leur impute point ce péché. Et quand il dit cela, il s'endormit. Alléluia. Sank auf die Knie und rief mit lauter Stimme, Herr, vergib ihnen diese Schuld. Mit diesen Worten starb er. Voilà un homme qui est dans le repos. Das ist ein Mann, der im Frieden vom Herrn ist. Ne leur impute point ce péché. Tu ihnen das nicht anrechnen. Ne leur impute point ce mal qu'ils me font. Ne leur impute point ce mal qu'ils me font. Tu ihnen das nicht anrechnen, das Schlechte, was sie mir jetzt antun. Quand sa bouche s'ouvre, wonach sie Mund aufgemacht hat, c'est pour bénir. Es ist zum Segnen. C'est pour glorifier le Seigneur. Es ist zum den Herrn verherrlichen. C'est facile de voir quelqu'un qui n'est pas dans le repos. C'est facile de voir quelqu'un qui n'est pas dans le repos. Es ist einfach gesehen, wenn jemand nicht in dieser Ruhe vom Herrn ist. Sa bouche est toujours en train de maudire les gens. Sein Maul ist immer dran, andere zu verdammen. Ta bouche aujourd'hui doit être une bouche de bénédiction. Die Maul muss ein Maul sein, wo andere segnet. Et ce n'est pas possible si tu n'es pas dans le repos. Und das ist nicht möglich, wenn du nicht in Ruhe oder im Frieden vom Herrn bist. Tu es en train de rappeler le tort qu'on t'a fait. Und jedes Mal musst du wieder daran denken, was mit dir alles schlecht hat. Dann bist du nicht in Ruhe und nicht im Frieden Quand tu vois ces gens qui te lapident là, bénis la vie, alléluia. Wenn du Leute siehst, die dich steinigen wollen,
dann tu sie segnen. Sa bénédiction a porté fruit. Seine Segnungen haben Frucht gebracht. C'est lui auquel on mettait ses habits là. Weil zu dem, wo man die Kleider angelegt hat. Là, je vous parle maintenant de façon prophétique. Jetzt rede ich etwas prophetisch. C'est lui à qui on mettait ses habits là. Zu dem seinen Füßen, wo man Kleider angelegt hat. C'est lui qui prenait toutes les bénédictions d'Étienne là. Da hat dann alle Segnungen von C'est lui qui va suivre maintenant pour ressusciter les gens. Alléluia. Das ist da, wo dann noch Christ geworden ist, also Saulus. Les paroles d'Étienne n'étaient pas en l'air. Oh, die Wörter, die er gesagt hat, ist nicht einfach für nichts. Dans le repos, il a porté du fruit. Alléluia. Im Frieden, im Ruhe vom Herrn hat er Frucht. Non, ils étaient méchants. Wir sehen hier nur, oh, die sind gemein. Mais il a fallu qu'un meure. Aber einer hat müssen sterben, une multitude soit sauvée au travers damit viele können erlöst werden. Il était dans le repos du Seigneur. Und ist im Frieden, in Ruhe vom Herrn. Dans le repos du Seigneur ce matin, wenn wir in dem Ruhe und in dem Frieden sind vom Herrn, afin de porter les mêmes fruits. Damit wir können Frucht bringen. Le repos là, c'est pas le portefeuille à la maison. Hein. Das ist nicht mit dem Portemonnaie daheim. Le repos là, ce n'est pas en pratiquant toujours le mal. In die Ruhe hineinkommen heisst nicht immer das Böse in uns bewahren. Le repos là, ce n'est pas dans la méchanceté, bien ist nicht in der Bösheit, also wenn wir böse sind. C'est dans la crainte de Dieu. Es ist in Gottesfurcht. Die Ruhe finden wir in Gottesfurcht. Que le Seigneur soit béni. Der Herr sagt, Amen. Amen.